Assalamualaikum, selamat datang di YouTube channel Rizky Trisdi. Di video kali ini aku mau sedikit sharing pengalaman aku waktu si kecil ngalamin batuk pilek. Nah, jadi aku orangnya termasuk kayak yang misalnya minum obat-obatan kimia, aku tuh agak membatasi. Jadi apalagi bayiku masih kecil, umur 4 bulan, jadi aku bener-bener takut aja kalau masih kecil udah dikasih obat-obatan kimia. Jadi aku ngelakuin beberapa cara yang udah aku lakuin, dan aku pengen bagi tips atau mau sharing beberapa hal yang aku lakuin waktu si kecil ngalamin batuk pilek. Nah, yang pertama, aku usahain untuk si kecil bisa istirahat cukup dan tidurnya juga berkualitas. Jadi biasanya yang ngajakin main atau yang ngajakin baciluk kayak gitu aku kurangin. Biasanya kayak gitu sih, itu yang pertama yang aku lakuin. Jadi biar bener-bener si bayi itu bisa tidur dengan nyenyak. Dan aku biasanya gendong supaya nggak mudah bangun. Kalau ditaruh tuh biasanya bayi cepet banget bangun. Jadi aku biasanya lebih sering ngegendong kalau misalnya dia mulai agak-agak mau ke arah flu, batuk, itu yang mau parah gitu. Jadi sebelum sampai kejadian yang parah, biasanya aku langsung sigap ke arah itu. Terus yang kedua, biasanya langsung aku posisiin tidurnya itu kepalanya lebih tinggi biar bayi itu nafasnya juga lebih enak. Terus yang ketiga, aku banyakin ngasih air susu. Jadi sesering mungkin aku menyusui bayi. Soalnya kalau misalnya dikasih obat kimia kan kasihan. Nah, terus pernah konsul juga sama bidan sama dokter, katanya lebih mending dikasih atau sesering mungkin si bayi untuk menyusui, biar maksudnya manfaat susu itu sangat banyak, termasuk menangkal penyakit-penyakit kayak bakteri, virus gitu. Terus yang keempat, biasanya aku bersihkan hidung bayi pakai tisu. Nah, terus tisunya itu tuh hangat maksudku. Jadi tisu atau kapas hangat itu misalnya ada lendir-lendir di sini gitu, kayak ingus, biasanya dibersihkan ke hidung bayi. Terus yang kelima, biasanya aku pakai essential oil. Jadi aku bener-bener menghindari obat kimia, dan essential oil yang aku pakai, aku biasanya pakai Cesa karena pertama harganya murah, cuma 32.000. Terus yang kedua, karena dia itu minimalis, kecil, terus juga harum banget, menurut aku harum, dan emang itu tuh kayaknya nggak bikin bayi aku tuh kenapa-napa gitu. Jadi tetap nyaman dan tidurnya juga enak. Nah, ini aku ada beberapa Cesa essential oil, maksudnya kayak gini ya moms. Ini aku pakai yang ini, yang biru itu untuk batuk dan pilek. Ada juga kayaknya ada banyak di Cesa. Aku juga punya sedia yang warna merah juga untuk apa ya kalau merah? Untuk ini, untuk panas. Nah, jadi aku sedia 2 Cesa ini. Yang pertama untuk batuk pilek, yang kedua untuk panas. Nah, kalau yang batuk pilek ini biasanya dioleskan ke bayi. Di sini udah ada petunjuknya moms di sini. Dan ini juga cara pakainya, terus kegunaannya udah ada. Kegunaannya di sini tertulis untuk membantu meredakan flu dan batuk bayi, meredakan hidung tersumbat. Jadi ini termasuk yang aman menurut aku, karena aku pun juga pakai dari Cesa ini, harganya murah juga. Terus cara pakainya ini tinggal dioleskan aja dan pijat pada punggung dan dada bayi. Oke, jadi kayak gitu ya moms. Terus harganya juga tadi udah ya, harganya cuma 32.000. Dan untuk beli produk dari Cesa, moms bisa langsung aja klik link yang ada di description box. Dan aku taruh juga Instagramnya, barangkali moms juga mau sedia di rumah sebelum bayi tambah parah, sebelum bayinya nanti dibawa ke rumah sakit. Mending kita dari sekarang belajar untuk menggunakan cara-cara alami. Jadi itu cara yang aku pakai, yang udah terbukti simple banget, dan mom bisa beli dengan harga yang murah. Oke, itu aja sharing dari aku, singkat, semoga bisa bermanfaat. Sampai ketemu di next video. Bye bye. Assalamualaikum.